Hello, Zomite, i damkim tek hiam o? Topan thupha hong pia hen. Happy New Year ci dih ni ei mate. Happy New Year. 2020 angkha. Thupha, thupha. I biak Pasian minthang ta hen. Tuni-in ah Zinmangpi, U Langno om thei manin ah Sia Khaipi tawh hong kiho uh hen la, ngai ni-in ah thupha tampi lak sawm ni ei. Good morning, Zomi nu le pa, u le nau, i dam hiam o? Topa in ah kum thak ah eite hong puak ahih manin ah i Pa Pasian tungah lungdam ko masa hang ei. Amen. Pasian in minthanna ngah ta hen. Eite hih kum tan hong mapih a, thupha hong pia bek tham lo in ah tu kum sung mahmah, 2022 kum sung mahmah in ah Topa in eimi a diakdiakin eimipite Topa in ah hong pungsak, hong hausak, hong daupaisak ding hi cih lametna nei ngiat hang ei. Amen. Tua ahih manin ah tu kum pen bangci gen nuam hiam cih leh kum pha hi, khantoh kum hi ci-in ah tua kammal pulak nuam hang. Tua ahih manin ah Zomi nu le pa, u le naute, Kawlzang ahi zong, Khamgam ahi zong, Zangkong le leikiu liam Zomi u le nau, nu le pa tungah tua thupha Topan thakin tungsak ta hen. Amen. Tuni-in eite kiang ahih leh i Zinmangpi dingin ah, hia a Pa Langno ei tawh hong omkhawm thei in ah, mi tampi zong theihsa hi in, amah pen tu laitakin ah California panin ah hia nu le pate omna munah holiday zang a hong pai laitak hi in ah, tua pen a kihuaiham lak a kinei hi ung in ah, Good Morning Zomi ah hun hong pia thei ahih manin lungdam mahmah hang maw. En, Topan thupha hong pia ta hen, Pa Langno. Amen. Pa Langno pen amah tawh zong tam kithuah khakna tampi ka neih loh hangin ah kimu zel, ki-o kha kiaukiau zel. Tua ciang i tangah a pa le nu om in a pate tawh kithuah kha. Tua ciang a nau Mungpi, Mungpi ci leng hia pawlpi hong tun i upapi khat hong hi ta maw. Ci bang dan i kinaina i kizop dan tua bang dan hi na. Pawlpi ka cih ciang hia MCC pawlpi a maw. In tua hi ei. Tua hi leh tuni-a i ngaihsut ding pen Zomi khangthakte sungah sumzon zia tawh kisai in ah, a diakdiakin ah stock ahi zong, crypto ahi zongin ah, tua tawh kisai in ah i topic paisak ni in ah, tua ah i Zinmangpi pen hia Pa Langno hong om thei manin nuam hang in ah, Pa Langno, tua hi leh nang i background ci ni ei mate, a beisa hun sungin ko i theih ding kilawm, i u i nau, i sanggam, a diakdiakin khangthakte bangin tampi zong kithei khin khol lo ding ahih teh, na background tawm khat nong gen thei dia, Philippine khawng ahi zongin koici dan a zi khawng nei a kimu cih khat maw. Tua khat hong gen ding uh, khangno tampi zong za nuam ding hi ei. Lungdam ei le Sia Khaipi. Lungdam ei Sia Sangpi. Hi na, kei ka min pen Dal Do Lang hi na, tu laitak Los Angeles, California ka innkuan, tanu nih, tanu tapa khat tawh maw, hei, om ing na. Ka pa pen Pa Dai Za Kam hi na, ka nu pen Nu Dim Khan Vung, ka beh ahih leh To Hing hi na, ko pen hia Pangsak khua pan maw, hei. Pangsak khua pan hi na. Tua pen koi, Tedim nyuh nei na. Hei, Tedim khua sungah, Tedim sung hia. Pangsak a maw, hei, hi na, Pangsak pan piang hi na, tua pan hia Zangkong kituah suk, ka neu lai na Zangkong pan khangkhia, Zangkong pan tan 10 dong kah mete, tua khit ciang hia, tan 10 ka man ciang hia Philippine ah, ngamdang a mete, Philippine ah business management maw, hei, bachelor, tua lamah va sin hi na, tua ka man ciang Philippine pan hia Singapore ah direct leng suak hi na. Khuasin bang sang a le tua na kahna Philippine ah? AUP maw, hei. Bang ei a le a long form? Adventist University of the Philippines maw, hei. Oh, Philippine maw. Okay. Hi na, tua pan sang ka man ciang hia nasep zong ding a Singapore ah va pai phei maw. Singapore ah nasep zong hi na, Pasian hehpihna tawh hia ka lawm it mahmah, tu laitak a Zomite sungah zong i angtangpih mahmah hia engineer maw, hia Pa Khup Khawm Mung le Pa Pau Khan Khupte i bangci dia, deihsakna le itna tawh kei Singapore ah amau inn lum sungah va tung thei na, tua lai pan amau tawh, amau i, ka nu le ka pa bang a mate, amau tua lai pan nasep zong in na, nasep ka neih teh Singapore ah kum 8 khawng maw, hei, tua khit ciang hia pa, hih lai Pa Lian mate, Pa Hang Khan Liante inn ah zong hia kum tampi amau tawh. Hang Khan Liante kiang maw. Kum bangzah pan kum bangzah kikal a le tua pen? 2008 pan 2013 maw, 2013 ciang, hei. Singapore ah maw, hei, mipihte tawh hi na, minam vai zong a tuamtuam, hun nuam tampi ngah thei maw, hei. Tua khit ciang Singapore pan hia US maw, 2013 May kha a hong tung USA maw. May maw, ha. Hi mah, hei. tua pana pai toto suak in ah hiah a lem bangbang a mate na sem to in ah nasep tungtawn a hiah Topan thupha tawh hiah zi le ta tawh om khawm theihna tua pana nasep kipan. Nau bangzah na nei uh a leh? Tu laitak nih, pasal khat le numei khat. Tua hi leh tun gentehna, tun gentehna zong tua ei mi bang hi lai ah Tulsa va tampi kiom. Mun tuamtuam kiom napi in LA na va tun khakna pen koi ci dan a, LA va tungah tu dong na omna tawng khat zong gen to lai uh tua vai zong. Aw, lungdam ei siang. LA ka tun khakna pen ka zi le ka sungte a maw, amau hiah LA ah na om in ah kei Pasian thupha tawh direct a Singapore pana LA va le a va tung thei suak ve ming maw. Aw, aw. Amau na om khin in ah. Aw, na om khin. Tua hi leh Palangno, tua panin ah koici danin ah sumzonna a pha deuh in tua i gengen khangthak sumzonna ci mai ni ei. In stock le crypto lamte koici dan ang lut kha na leh? Aw, lungdam ei sia. Dotna hoih mahmah hi na hi. Ina ka kipat cil tungin bel na sem ina, na sem khasum tawh pai toto ina, innkuanpih naupangte zong nek le dawn kicing thei mahmah lo ci mai ni maw, inn hong kisap ina tua lai pan na i sepsep hang na, nipi khat nai 40, nai 50 kisem napi in ahi hang a, i sum pen kikhol thei mahmah lo. Tua ciang tu kha ngah leng a vekpi a, a bei nading teng bang cin i san mana bei khi, bei siang khin pahpah a vekpi a, tampi cian nawn lo. Tua le kei lai sim uk kai ciang a, lai ka simsim laibu khawng sim in ah, ka simsimna tungtawn a hiah hi, US ah, US pan ci, US pan a teng mi khempeuh pen millionaire kisuak theih nading lampi om sitset hi cih pen mun khempeuh, ka laibu simna khempeuh ah tua mu di, mu citciat e. Aw. Tua dan a hong ki bang ci di a hong mu khia, mu in ah tua pan, aw pen hi pen a taktak mah ding a hiam ci-in ah kei zong bang ci di a laibute, la kei phak ta zah tantan mate. Laibu sim in ah kan in ah sim in ah khawng va kah in ah tua tungtawn ah a tamzaw pen hi mah a ve aw, hi sum. Tua laitak a ka concept hi bang ci di a mi US ah mi maimai kei dan mate, mi maimai khempeuh zong pen mipil, mihau, milian kisuak thei hi cih lungtang tua pan a hong lut lian. Aw. Nidang a bel thei napi in ahi hang a bang ci di a platform le i opportunity mate, i kizang zat nading om het lo e. Ahi hang USA pen i tat theih nak le ei tawh kituak a bang ci di a na khempeuh a kimsa om in ah tua pen en i lak theih zahzah a kila thei dinmun ahih ciang a tua khat ka lungsim pen kihong lian e maw. Hong kihon teh, aw, mi khempeuh pen kihau thei, pil thei hi leh bangci lampi om ding hiam ci-in ah bangci kan, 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 kan in a tawpna ciang ah hih investment tawh kisai hih, tu laitak a, tua lai hun tak a a minthang mahmah, aw, sum tua zah, tua zah, tua zah na khol leh tu zawh kum 50 na retirement ciang mate, pension na lak ciang tu zawh kum 50, kum 60 na phak khit ciangin ah, a million, sum le pai mate, a million sa hi nasep kitawlnga thei hi cih tua pen mun khempeuh ah laibu, investment laibu khempeuh ah om citciat ahih ciang a. Tua le, okay, kei zong hih bang hi peuhmah ding a hiam ci-in a kan in a laibu te ka sim ciang a, hih tua lampi mu in a, aw, hih dan hi leh, hih dan in sum khol in sum tuh leng, aw, kei zong ni khat ni ciang a hi thei mah hi mah ve aw, lampi om sitset, a platform teng lah vekpi a kim sitset, kei lam pan a ka hih ding pen a sum le pai mate, win ngui nei ding in a tua tungtawn a ka hih theih zahzah sum tuh ding, tua puaihpi pen kei a ding a bangci ka DNA zong teng in a tua lampi mukhia ci ni maw. Ka kipat nai lo hang tua pen bangci dia, ka pumpi ka sik le sa luang khia ta. Hih pen ni, hih lampi pen a om sitset hi cih, mipil misiam, mihaute tung pan a, a laibute ahi zong, a thungente ahi zong, a vekpi a tua pen tel mahmah ta, tua pen pan a maw. In a tua pan a kei zong platform te mukhia in a Pasian thupha tawh ka pa tungah zong ka lungdam mahmah. Ka pa pen sumbawl khat mah, sumbawl khat ahihna tawh kizui in a, hih ka sepna khempeuh amau bangci dia hong muang bilbel e maw. Midangte dan a, no hih bang khawng na hih hi uh, na sum uh pah mai lel mate, tua dan khawng ci bang hi leh, Tuni tuhun hi bang a bang ci dia sum tuh thei dingin bang a kilamen hi lo, kilamen keng hi na. Ka nu ka pa mah in ah tua ka septe uh mu in ah ka leite uh mete tua hi, ka zatna khempeuh hong muhpih in ah hong thapia bilbel e maw Pasian thupha tawh hi na amah zong tua pan ah ka pa tawh ka nih uh a kithutuak kei hi na omkhawm leng zong ahi vai mah hi na ka nih tuak uh a tua dan a bang ci le ka pa tungah zong nakpi takin lungdam ka nu ka pa tungah maw amau in hi bangin ah phalna ahi kei leh kei tungah lungmuanna ka lungmuan khamuanna nguan kei leh, ka lampi pen hoih sa mahmah, ka pai nading ka muh hang amau in ah hong thapia kei leh zong a khawl thei a tawn lo thei maw lam a pial thei lo thu ahi te he. Tua ka nu ka pa tungah nakpi tung lungdam. Tua khit ciang hiah a diakdiakin i zawn ka bangmah nei lo ka hih uh cianga, tua mahmah zong na kisa maw bang cian neih le lam bangmah kinei lo in ah haksa kisa, Zangkong pan nu le pa i zong hiah i haksatna tuamtuam, a niam pen dinmun zong kitung ta hi na. Tua tung tua dante ka ngaihsut kik ciang na sa lom a aw hi lampi khat teitei om ding hi ve aw cih pen kan den e maw. Tua tungtawn a kipan to in tua ciang hiah kei le Zomi Investor Group cin ZIG Group cin a hiah ka lawmte mi 20 khawng tawh kipan in ah hiah a min in hiah Pu Biak Hatzaw Texas pan maw, dan ah hiah i Zomi lian a ri Pu Michael cihte hiah ka pate maw, tua khit ciang hiah ka u Kim Kim cihte, tua khit ciang hiah hi no Khaipi maw, hiah Pa Khente, Pa Langnote, Yosef cin ah keu pawlkhat kina tua tungtawn ah keu tangin ah bang ci dia zing le nitak ma ka hoih ka kisak teng uh 2018 khawng hi inteh. Tua kipan maw? Tua keu, tua pan a ken bang ci dia makaihna khat, bang ci dia keu le keu maw kipan thei sawh hi. Mipi tungah bang ci dia hong lan khiat ma na keu tua tungah na ki build up khin. Tua ma na tua group no khat ka na khat ma na ken kei le kei pan a bang ci dia ka theih zah, ka theih ding zah mete. Tua teng khempeuh bang ci laibu zong kan ni tua teng kei le kei aw ready ta i ngei ka cih ciang hiah bang ci dia ka theih tantan mete. Mi bang a pil ve va a theih ba a vekpi a thei ka hih loh hang tua kei theih tantan mete kei theih ciangciang tua deihsakna tua tua hawm khia thei tua pan a hong kipan to hi hong ei sia hong sau sia zen. Lungdam ei. Tua bang na gen ciangin ah hiah Pa Langno bang tua hong paikhiat toh theih nading a thupi mahmah khat pen bang om hiam cih leh paten zong support, paten zong deihsak in pa tawh lawmta khat dan a business field lam a tawh kithuahkhopna tua pen thupi mahmah ei. Na khat peuhpeuh i gualzawh theih nadingin ah nambat khat bel Pasian hi maw. Tua mah bangin ah Pasian zom ah i pate i nute i zongin ei tawh kinai hong huh thei ding mi a om ding, ahih kei leh a om leh tua pen i khantoh nading lam tampi tak mate step pi khat hi cih maw. Lungdam ei le tua i leh Pa Langno hih tua bangin nong pai ciang tua investment tawh kisai in koici dan a kipan a bawl a bang dan tawh kipat huai hiam cih i mipite hong gen beh lai dih uh. Lungdam le sia. Investment thu i gen ciangin ah i sum tuh mate sum investment pen nam tampi om ci ni maw. Hiah i kumpi level ah investment zong na om ding, tua khit ciang company level tawh a tai investment zong na om ding, tua khit ciang tulaitak a private equity venture capitalist i cihte maw, tuate zong na om ding, tua khit ciang angel investing cih khawng maw, tua dan a amau level level a om zihziah ci ni investment lampi pen. Hiah i inn le lo lam ahi zong mate real estate investing ahi zong nam tampi om ci mai ni hi na. Tua nam tampite lak kan ka etkak uh ciang mimal, kei mahmah mimal a ding a lem penpen pen bang ci tua hi investment mate sum tuh ei le ei kipat ding tua pen keu a ding ei bangmah nei lo hi hun ngui tawm no cik tawh mate. Tua tawh kipat theih nading a pen hi sum tuhna investing mate. Tua platform te pen individual ci ni, mimal maw tua kuamah i hong letsak lo ci mai ni. Hiah mi khempeuh investment nuam leng zong, bangci a bante kiang pai a mete hi a investment advisor ahi zong financial planner te zong ki-ap thei lua e maw. Ahi hang Pasian thupha tawh keu khang a ci ni maw, tu hi 21st century a pen na khempeuh pen internet mete, technology hi mawk ahi ciang a. Nidang a, tuma kum 10, kum 20 lai a i muh khak ngei loh ding, i zat khak ngei loh ding na teng khempeuh pen i khut sung, i phung sungah a vekpi a om sisat. Tua pen ka hamphatna pi uh ci mai ni maw he. Tua hi na, tua pana, tua dana investment nam tampi lak pana business zong kingah mate, mi pawlkhat na hiah i franchise khong la ding ahi zong a tuamtuam maw, tua khit ciang hiah startup company neuneute tungah investment bawl ahi zong e. Now, tua khit ciang hiah i Wall Street khong ah hiah fund manager te mate, money manager te dana hiah company neuneu pan ahi zong, amau hiah Wall Street level dong ahi zong nam tampi om ci ni maw sia. Tua pen bangci dia, ei khangthak a diakdiak bang ko, a diakdiak bang hi dana ka kipat theihna uh hang zong pen ko nei, ka neih man zong hi lo maw, ka theih luat man a hiang khangthakte hun cianga mate keu nunga hong khang ka tu ka tate hun cianga tua tu laitakah dena kong gen teng khempeuh pen amau hong sem zihziah thei ta ding e. Tua ciang en Zomi mihau, mipilten pen hiah tua i tate i naute tung pana mate amau ina hih sum le pai tawh kisai khempeuh pen citcit lilit, bangci dia hoih taka amau ina lam hong lak thei ta ding. Tua hin ciangah pen bangci dia kidot a, hi lungsim palang ci om nawn lo dia. Ei, hua lai-ah gentehna in Khaipi in hiah hih sum le pai investment company nei nei tua lai-ah hih sum le pai na koih nop le amau hong vaihawmsak thei ding hi cih ciang dong a mate. Ei he next level ah tua pen ei Zomite a kipai ding suak ve maw. Tu laitakah i din, tu laitakah hih sum tu investment a dinmun ahih leh ei le ei ciangah mate mi i sum le pai pen mi khut sungah om lo. Ei sungah ei sum le pai pen nuamtaka sum tuh thei, i deih bang company tungah stock ahi zong, share ahi zong, hiah crypto ahi zong mate, tuate lei ina en tua pen bangmah nawngkai lo taka mate hi i sum pen en ei le ei le i lungnuam ci mai ni. Sum tampi neina khat, i lawm le gual khat hong lensak leng i trust issue mate khat le khat kimuanna pen haksa mahmah lai ci ni maw, diakdiak ei Zomi sungah cih dan ahi ciang hi ina. Ei a keu hi Zomillionaire mate hiah Zomillionaire tribe ci ni maw, tuate a dingah a lem penpen aw ei le ei hiah hih platform, investing platform te tawh kipan ding ina i hih theih zahzah mate pek khat pek nih 100 200 tua dana lampi tawh kipan ding a damdama kilam toto ding ina muhbeh toto ding a hoih a thakte leibeh toto tua dana khangto ding ina mailamah hiah next level mate ei le ei hih nop kei leh hiah fund manager te, financial planner te, investment advisor te mate tuate tungah zong kinga thei. I ut ke, i ut leh mate a hiang amau tawh amau i hihsak nop kei leh ei le zong lem lua ta. Bang hang hiam cih leh ei sum ei neihsa pen tu le tu ah en en thei, en kahkai thei, zuak thei, lei thei maw he. Tua mahmah mah bangci dia hampha le manpha sa, thupi sa ing. Investment i kipat ciang maw he. Tua hi kei leh gente sum le pai bangmah om, sum le pai bangmah i nei kei zongah bangci dia mi hihsak leng vai tampi e maw. Nidang lai khawng a invest ka gen theih zel mahmah investment i bawl ding ciang hi kei bank ah, bank account i hon ding ciang zum ah va pai ina amaute phone set in mate aw hi dan hi dan hih nuam ing, ahi kei leh stock share te hi dan hi dan lei ning, vaisah mahmah ci ni maw sia he. A hiang tu khangthak hun ciang a hiah na khempeuh i phone sungah lemin tua tungtawn a hih investing sum tuh pen maw mi kim khempeuh in kipan thei. Ina tua pen Zomite diakdiak i hamphatna maw. Lungdam ei siang tam. Tua hi leh hih investment ah nam tampi om ci leng ei tu laitak ei kammal a hong thuat hong suak zaw deuh pen a stock le crypto hi pha deuh ci pak ni ei. Hi mah ei siang. Tua hi ciangin ah hih khat ah stock tawh kisai bang ei miten tua invest ding hi leng stock a zong nam tam mahmah ci leng maw. Bang lian khat le nih ci mai ni maw. Nang i muhna i miten tua lamah hih leh mailam a dingin hoih pente na cih khat le nih nong gen thei dia? Aw, lungdam ei sia, nong gen thei mah ning ei. Hi na, tua siapa cih taka i investment i kipat ciang i lei ding mate stock share company pen el zen tam cih taka tam e maw. Tu hun cianga tua a kibuai hi zaw. Lei ding tam lua mahmah ina, a hoih zaw, a hoih zaw tam ina, kipalang ina, i lei zawk ding nangawn a tawpna kithei nawn lo. Ai hang, a pualamah bang ci dia company hoih taktak le i a steady mite kum 20, kum 30, kum 50, kum 100 i a paisa, tu laitaka i zatzat i neknekte zong hi thei maw, he, gentehna, Apple company te i zong mite, tua bang, tua ciang hiah hi banga hiah Tesla i cihcih mite, tua bang, mi khempeuh in thei ci mai ni maw, mi khempeuh in zong kimuang, tua cianga bang ci dia a makaite ahi zong hiah amau company ahi zong mite, hiah leadership ahi zong tuamtuam kimuang ina bang ci dia amau zong khangto tektek mite, a kum, a kum, bang ci dia, a decade a mite, kum 10, kum 10 khangto tektek ci mai ni. Cih dante lamah bang i sum le paite khawng maw he, koih leng mai lamah, tampi tak lungmuanna om zaw mate he. Ina, a diakdiak bel sum ka tuh ciang, sum i tuh ciang, sum ka tuh ciang ka ngaihsut uh pen bang om hiam cih leh tu laitaka mi kim ina i zat diakdiak mate, gentehna i inn sungah hiah banga, i van zatsat piangte cih khawng, i kuangsawpnate cih khawng mah tua van van ningning pakan cih khawng hi kei leh kisilna cih khawng a zang nisimah i zat den tua company te pen bel bang ci dia, tua bang industry lama company stock share te maw, tua bang hileh bang ci yishi khan ci mai ni maw, tampi tak, nisima i zat den ai ciang amau zong, tawi ong, bang ci dia, ong bei pakpak khol lo thei maw, he, tua amau zong kum tampi, pan, kipaisa i ciang cih dan. Tua khit ciang gentehna, a pualam khawng i pai ciang coffee hong i dawn ciang a, mete Starbucks khawng mi khempeuh American te bang en leng, Starbucks a pai leng kitan si den hi mai cih dan e. Tua dan a nisima i zat phadiak mete. Tua Apple cih khawng nisima leitung a phung nei lo kiom nawn khol lo ci mai ni maw. A naupang a neu lian a phung kizang, internet kizang, tua kizang i tu laitaka i internet zatte, wifi te maw, tua company te ahi zong mete. Tuate tungah bang ci dia sum tuh leng ei a dinga supna baihna, tawm pen maw. Lungdam ei sia. Tua le tua pen muanhuai pen zaw kha ding cih dan ahi ve maw. A tampi, tampi lak pan mete. Tun pawlkhatte bangin tua Tesla bang ci pak ni. Amah share pen tam man mahmah i ciam maw. Tua pen a lei ngam huai lai diam. Ai ke, a lei dingte gentehna ken bel tunai khawng bel en keng ina 1000 khawng ci ai ve maw. A share khat. Share khat 1000 in lei ding ci leng. Tua pen khat bek bang lei leng ei a dia sum 1000 in tampi hi ta ci pak mai ni maw. Tua bang dante pawl pen a lei ngam huai mah diam. Ei a dinga pawlkhat a dingin bel amau share tampi zong lei zo ve. Ei ang pawlkhat a ding a neih khempeuh zong tua lei ding peuh hi mai dia i ciam maw. Tua bangte pawl khawng le nang bang ci advice pe nuam nei a le. Hi mai. Lungdam ei sia. Mihing, mimal khat le khat i dinmun le i neih le lam mete. I lunglut le i lungtup, i ngaihsutna kibang kei in cin maw. Ina, a masa ina kong gen ning mang hi le ina, mipi ina hih bang dante mete investment thu kong gen uh ciang bang ci dia, kei pen, financial advisor mete license a nei hi lo ina, ka theih le la, ka theih thute tungah mete, bangte manpha ka sakte pen hong hawmkhia le bangte mipi, ka lawm ka ngual, ka innkuanpihte khat le nihna phattuampih le cih mana, a hong hawmkhia bek hi ina bangci dia hi financial advice hi lo maw kong gen peuhpeuh. Tua bek tham lo ia, bangci dia hi, a thei pen cih hi lo mete, a nei pen cih hi lo ina, ka theih sunsun deih, bangci dia lunggulhna tawh mete deihsakna tawh kong hawmkhiat bek hi, kong hawmkhiat bek hi ina, a kisam zong tampi om ding hi ina tua pen, nong telsiam ding uh cih tua a masa ina mete hi a hong vaikhak nuam ing ina, lungdam ei. Tena siapa question zom kik leng hei. Stock pen, share stock pen gentehna sum, Tesla bang pen tam man mahmah ta mate sia hi ina. Gentehna kei bang pen 1000 a nei hi ding hi, a nei ding bang 1000 bek, sum tu ding a nei bang hi leng. Hih, ka lei mana mete, ka ngaihsut dingah bang om hiam cih leh ken 1000 nei hi, a share khat pen 1000 bang val man nei hi leh. Tua leh hih 1000 tawh khat lei leng pen mailamah bangzah behlap zo lai ding ka hiam mete. Tang bangzah behlap zo lai ding, a lei ding bang hi leng tang bangzah behlap zo lai ding, tua pen ken kum bangzah gimna tawh lei zo ding mete. Tua pen i ngaihsut ding kisam masa in um ing. Gentehna tang khat pen kum 10, kum 100 i kem zong a cik mah hun a, tampi tang phung veva lo ding e maw. tang khat pen tu laitaka 1000 man pen kum 10, kum 20 a, a tam pen khan le, bangci dia hi 10, a za 10, a za 100 zong tung lo thei maw, he tua khang lo thei hi na hiang, i deih mahmah, i muan mahmah, hih company tungah ka sum ka pai teng bangci dia hi a, ka neih sunsun maw, he hawm ngam ing i ci a, mete en bangci i sup ngam nak le, lei ngam lah nadingin om kenteh ci mai ing sia. Hi na, a hiang i ngaihsut dingin a, bang tang bangzah tua lung na nei zo ding ka hiam mete, tua i ngaihsut masak ding i lei manin mete, 1000 ahi kei leh tua dan a, a tam mante zong stable mahmah ci ni maw, nam khat pan en leng sia, muanhuai mahmah ina, zong lungkim huai le, a hiang met veva khol lo thei maw. Lam khat pan, lam khat leuleu pan bel tua hi sum tua hi 1000 2000 i nei le, hi a tawm mante ahi zong mete, a hoih, company thak a neu lai, tawm man laite, mailamah company lianpi suak ding cih, bangci dia research bawl a i muh khiatte a om level tua tungtawn a 1000 tua i lei sang hi a neute mete pek nga man, 10 man, 20 man, 1000 man lei leng, ahite zong mailamah bang hong khang le mete, tampi tak mah zong, bangci dia kilawhcing thei ding cih zong ngaihsut huai veve maw sia. Ngaihsutna tampi om ahi ve maw, tua kikal ah mate. Tua hi leh, tua hi leh stock sung bangah tua nong gen ciangin ah Tesla company ahi zongin, Apple te ahi zong maw tua. A deuhdeuh in maw, ei tua kinai zaw deuh ci ni, tua bang khawng bel a ngaihsut huai pawl mahmah ding hi kha ding ahi ve maw. A kipan cil, a tampi a mu khol lote a ding mate. Tua zong thupi sang hi. Tua leh a dang khat ah i crypto ciang e leh, tuni crypto pen amah digital lai hi ven mate. Tua pen bangci danin i mite pai leh i ci diam e kei leh a thei lo numei naupang naunen teng in ah inn panin i et etteh sum khantoh nading a deih vive i te maw. Tua lamte pawl bang namte ah paipih thei ai kei, bangci om le cih advice ai kei leh na ngaihsutna nong gen thei dia? Aw, lungdam ei sia, kei theih tantan mate, hong gen thei mah ning ei. Hi na crypto i cihte mate, currency, Bitcoin i cihte, digital currency i cihte pen, leitung khawng pai zong hi na, financial world mate, financial market lapah tawm khat a advance deuhte a dingah pen hi new economy cin mate, hi leitungah bangci dia hi a sum le pai zonna a thak a hong kibawlkhia technology mate, hi khat hi na, tua tungtawn a tu laitak ei bek hi lo mate, leitung bup hi lamah a kipai ci mai ni maw, hi digital currency lamah, hi blockchain i cih cih, hi a Web3 i cihte khawng maw, tua lamah a kipai, a kitai ciangah, ei Zomi bek hi lo maw. Ei Zomite bang zong bangci dia zekai mahmah i kisak hang, ei sang bangci dia bangmah khuaphawk nai lo minam ahi zong, gam ahi zong maw, tam mahmah lai-in um ing hi tawh, hi new technology tungtawn a maw, hi blockchain tua gen den a hi na, hi a nidang a, i internet hun lai bang a mate, ei bang, Zomi sungah mipil dia no dan a mate sia, hi a masa pawl in bel thei lo ding mate. Tel mahmah ding, ahi hang hi a, ko a tamzaw in kilap kha lo ci mai ni maw. Internet cih nangawn bang hiam cih a kithei lo. A stock lei ding bel gen vet lo hi mai maw. Hi na, ahi hang Pasian thupha tawh tu laitaka the latest technology hong pawlthak tawh blockchain, Bitcoin te tungtawn a mate, ei Zomite man a kilap lian suak sia. Tua ahi ciangah hi leitung pen hi lamah hong paipai ahi ciang en zong, i khah, bangci dia, i khah suah loh ding mate. Tua le palangno khat hong buatsat pak leng, tua hi i crypto pen mate, hong kipat zawh a sawt ta hia? Ci mai le ei bang i theih pen tua kum sung khawngah i zak pat ahi ve maw. Kei bang pha deuh bang. Tua ciangah a kipat bang hun khawng hi dia leh? Kum 10 le kum 2, kum 10 le kum 3 maw, he, tua kim pha ta inteh sia. Aw, hi mawk zen mate. Gentehna, Bitcoin te, nunga, siamah ten mate, hi ang gensa mah bangin a, pek khat a mat ma khawng mate, bem thum, bem li khawng lai khawng. Bem thum. Tua lai pek maw. Tua lai pek hi na, ei mite bang bel a kilap mahmah ahi ve, ahi hang. Kuaman hi kikan lo ahi tam maw, bangci dia, genpi a kinei khol lo, ei zong, ei le ei zong a kimu, i theihna zong tawm lai ahi tam maw, he. A kilap bel, a kilap mahmah dan hi sia, hi technology maw. Tun zong, ya, hong pawlthak ahi zong, a omsate tungtawn a hi technology mate, a hoih, coin, currency coin maw, hi new coin. Tun bel, tampi om ci ni maw. Tuate tungah zong hiah a hoih khin, a tam man khinsa zong, a paisa zong tampi om, hong pai lai ding zong tampi om lai inteh. Tua khit a tu laitaka i lei zawh loh a hoih tampi tak zong hih ci pia a om, i sum le pai in a bangci a cin lo bek hi mai ei sia. Ina a tamzaw in zong i lei ding, bang lei ding cih zong kithei ta maw, bang hang hiam cih leh en bang ina i research khawng i bawl dan tuamtuam hiah hi i zat platform te, mite website te, resources teng khempeuh pen a hih theih zah mipih tungah a kihawmkhia hi mai. Ina amau zong ka deih napi uh ai level hiah mi khempeuh ina mite hiah hih i zat teng khempeuh thei ni, tua tungtawn a amau ina ang kan beh ding ina ei le ei mite i din zawh ciang dong a bang cia ngaihsutna deihsakna tawh ka theih khempeuh a hawmkhia hi phot ung ei sia. Lungdam ei, tua le Palangno, tua bang dana crypto sunga tu laitak a tangpi tangta ci phadeuh ni maw? A tangpi tangta kha cih ciangin ah a hau a zawng mate, a kuamah khempeuh lei zawh ding, hih zawh ding, ahih kei leh tu laitak a ding lianin a hih huai deuh. Nang i muhna, i kammal a i gen theih zah to the moon i cihcih pen mate. Bang pen tawh to the moon zo ding hiam cih khat zong nong gen theih a om leng gen ding uh za nuam ang ei. Lungdam ei, hi mah ei, a very good, dotna hoih mahmah hi na. Zan hala zong keu kikum kum in ah to the moon i cihcih pen tuni, tu hun ciang zong to the moon lai maw? Bang hang hiam ci. I gen khetsa pen maw hi na. Mi pawlkhat ten to the moon mah cici lai na. Ahi hang tu laitaka i dinmun nangawn zong pen to the moon sungah ki-om lai hi mai. Ahi hang tawmkhat a hong lut hak ten bel, amau a ding bel to the moon bel ngak kul lai ding maw? Ahi hang ningkum khawng pana, nungkum le 2020, 21, 19 khawng a mipih teng lut kha ten bel tu ciangciang bel a kimun mahmah lai sawk ve maw? Cih dan hi na. Kei lak pan a bang ci dia hi a hoih ka sak mahmah ka gen theih zel ahi hi, crypto kuai lam a maw? Hi na tua Bitcoin le Ethereum maw? Kei personal hoihsakna bek hi lei un kong cihna bel hi kei in maw? Muanhuai pen, tua pen mi kim in zong a kitel khin ci mai ni maw? I gen ta kei leng zong a kithei maw? Ci ni, ci ni. Hi na tua Bitcoin le ETH, Ethereum cihte pawl maw? Tua khit ciang hiah a dang teng zong ci mai ni maw? He, tuate tung bang a bang i sum le pai maw? Ei kingah zahzah tuh zo leng bang ci dia mailamah lametna tampi om lai om in. Tua khit ciang hiah Bitcoin thu gen leng, Bitcoin bang pen pawlkhat in ah tu laitak pen 50,000 val, 60,000 khawng man e maw, tang khat pen. Tua pen min lei theih ding a bang pawlkhat in tuat lo e, tam man lo e ciang a. Ahi hang tu laitak a hih digital currency te pen a mang bang ci dia a nennen a kilei thei e maw, i deih zah sum, eimah i sum ngah zahzah tawh maw? Ei neih zah tawh kilei thei lo. Pek khat man zong kingah, pia 50 zong kingah maw, tua kilei thei. Tua khit ciang mipite kiang, lawm le gual kiang ka gen theih zel le Bitcoin tang khat sungah pen hiah hi Satoshi mate, Satoshi a kici a 100 million om mai ve. Million 100 pen, million 100 om ci ni. I pam lak, okay. Hi na, pawlkhat ten tua pen kimu pakpak lo. Cihnopna, tu laitaka hih Satoshi, example gen pak leng hiah, US dollar, 1 dollar khat pen pia 100 ai maw sia. Ai na. Cent. Pia he, cent, 100 cent maw, he, 100. Tua dan mah a Bitcoin zong tang khat ah 100 million Satoshi a cih. Satoshi om. A neu om he. Tua dan a kilam ahih ciang a. Ka gen nopna pi ahih leh Bitcoin i lei zawh zahzah lei leng pen en tua a neu neute zong tampi tak a kinei lai suak ve maw? Hi na, ka cihnopna, tua Satoshi tang khat, tu laitaka Satoshi pen US dollar khat ah Satoshi pen 1,700, 1,800 bek ahi ve. Tang tul le tang 800 maw? He, 1,700 khawng hi na. Tuma kum 5 kum 10 lai pen hiah 1 US dollar ciang tua hi Satoshi a neu me, Bitcoin nuai a kilam hi block bit a kici maw, tua Satoshi pen tuma kum 5 kum lai a, a million, billion pha lai ve. Pek khat tawh. Pek khat tawh, he. A lai sai. Tun pen bangci Bitcoin khang tong kah toto ahih ciang a tua Satoshi tanphu pen bangci dia hong man nei semsem. Tun pen 1 US dollar pek khat le Satoshi tang 1,700 khawng maw kikim mai ve. Tu zawh kum 10, Tu zawh kum 10, kum 20 ciang tua 1 US dollar pen bang, hih 1 satoshi hong hi leh. Gentehna in Bitcoin 100 man ahi kei leh 500 man bek nei leng zong millionaire a kisuak thei. A kisuak thei lo ding maw? Bitcoin bekbek tawh zong a kihau thei lo ding. Tang khat nei leng, Bitcoin tang khat nei leng, million 100 satoshi coin kinei. Tua million 100 satoshi ah US dollar khat ciang satoshi pek khat hong man hi leh. Bitcoin khat nei, Bitcoin khat nei kei in ah 100 million a nei ding hi ta zen kai ve. Meumau maw mate. Tua Bitcoin khat nei i cih 50,000 man pen maw. A nei khat bek nei leh maw. 100 million dollar. A piang thei lo thu. A piang thei lo thu he. A tei, a bang ci dia, a teicha bel hi lo maw. A hiang hi mailam ah mi tulaitak ah hih i crypto Bitcoin te i overall market cap pen 2 trillion hong hi pan ahi ve. 2 trillion maw. Tua i sui te, i gold, silver te bang pen amau 50 pan a 100 trillion ciang hong a market cap hi ta hi maw, a vekpi a sung. A hiang a tun hih Bitcoin le digital currency te, Bitcoin bang pen 2 trillion khawng hi bek ahi ve maw. Tu zawh kum 5, kum 10, kum 20 hun ah hih tu i market cap pen 100 trillion hong hi leh tam mahmah ta ding e maw. He, hi na. Tua kong gen pen kei hoihsak leh hi ahi a muanhuai maw. He, tua ka deih, kei mi personal, kei ka deih mahmah tungtawn a hong gen bek hi ngei le maw sia he. Tua hi leh tua tawh kizom vetin khat hong dong lai dih ning. Tua i mining, Bitcoin mining pen e leh tua pen bangci dan om a, i mite a dingin a sephuai ahi diam, ahih kei leh sem leng mi kim i sep theih ahi zaw diam cih khat hong gen zom vet lai dih ve le, Bitcoin gen vet hi teh. Aw, lungdam ei sia hi na. Ka theih tantan mete hong gen ning in ah. Crypto mining pen tulaitak a bangci dia sipuai khempeuh lakah mete hiah, ka sipuai crypto business a sem khempeuhte lakah number one, top one maw, hiah hi bangci a sumlut hoih pen business ci a, hiah Forbes magazine ten zong, Forbes magazine te zong tua in 100 mete, hon tong zen magazine ten zong amau a gen theih zel thu in ah, survey ah maw, amau tungtawn a hi na, tulaitak a business khempeuh sungah hi crypto mining business pen a hoih pen khat a kigen e maw, sipuai sep ding khat a. In ah ai hang a langlam ah en leng hiah mi pawlkhat zong bangci dia hiah hi a tuh a yawng mete, a kineih khem hiah tua dan a crypto mining zong tampi om veve. In ah bangci dia a taktakpi le a tak lo pen i khentel le i telsiam ding tua thupi maw sia hi na. Kei bangin bang hi crypto mining pen nam tampi om e maw sia. I phung sung pan a amau hiah hi amau i application tawh maw, tua dawng lo in ah, tua khit ciang tua i computer CPU i ci ciam mete, tuate tawh tungtawn a crypto mining zong a kihih thei lua mi, mimal kim in maw, a hiang tua bel hi tawmkhat technical lam ah level sang pian cin hi maw, mi khempeuh kihih thei lo ding hiang ong, a siam khat le nih nong hilh ziau lo zong hih lah lo ding, hih lah lo ding maw. Computer zang thei vive i hih ciang a maw, he, tua pen mimal kim in zong hih theih, tua khit ciang hiah hi company, crypto mining company pi ten hi bang a mete amau product tuamtuam mete business model hi, i multi level or marketing dan a business model a lam zong tampi om maw, he, tuate zong i kizawh le, i kizawh dandan a mete gamtat luhek ding hi lo dia mete siang. Nungin zong Nu Dim hong pai mai ve Columbus pan maw. Amah bel tua lamah sem hi zaw in maw. Amah nasep zong tampi gen mah, ei zong bel i ngaih teng bek mah hi na, tampi zaw thei tang va ngaihsak kei sam. Aman bang ei a power tampi kisam hi cih khong gen in ah. Lungdam ei le tua nong gen, mailam ciangin a hih zozo i om le zong, tua lam khawng zong a hih zong i om ding zong thupi mah taw. Tua le hua khat pen a Ripple tawh kisai le tawm khat nong gen thei dia, Ripple tua XRP pen a beisa hi house ten mate. Bang a te a zum a kisuai cih dan dektak khat om ven maw. Tua pen koi ciang lian tua tun tua in bang benefit ai kei le advantage, disadvantage bang teng om thei ding mailam ah. Aw, lungdam ei sia. XRP Ripple bel kei mimal mahmah tuma kum 4 kum 5 lai pek a kei zong bangci big holder maw. Hi na, ka neih a lian pente lak zong a kihel ci mai ni. A hang pen tulaitak a kumpi tawh a buaina tuamtuam bel kei bang kan zo nawn keng in maw. A hiang amau hi hi Ripple technology tungtawn a kilam zia, hoih ka sak zia maw, kei bangci dia sum le pai i financial technology lamah maw, tua tawh kisai a hoih sa ngiat ka hih mana nidang tampi tawh le tampi a mat lai ci mai ni, pek 2 le pek 2 val khawng tawh lei kha miau e. Pek 2 le pia 45 khawng tungtawng e maw. Tua dan hi na kum 4, kum 2, kum 3 khawng kem ci mai ni maw hi na. Amau zong tuamtuam tuamtuam hi na, technology zong Ripple XRP dan mah a hoih zaw, a thak zong om om e maw hi na. A hiang hi sum le pai kikhakna, leitung bup kizopna lamah maw tua hi a hi bank transaction lam ahi zong a tuamtuam lamah Ripple bang bel bangci dia a hoih mahmah ci mai ni. Tulaitaka hi a i financial, i banking system i zat dia SWIFT a cih technology tawh ni, bangci dia a hi mial SWIFT code a cih dan a pai pen maw. Tua technology tawh a bangci dia a na khat hi dan a pai hialhial dan uh hin maw. Ina mailamah a koi zawp koi dat ci dan ina amau zong bangci di hi marketing khawng ahi kei le hi amau business lo siam uh maw. Hong hat tektek uh lo zong bangci ciang hong tung thei ci zong bel kigen thei lo maw. Ahi hang tu ciangciang bang bel Ripple bang bel pek 1 khawng ci mai ni maw, tu ciangciang hi na. A deih, a hoih a sa le a kem zo, a ngak zo teng ding bel mailam bel kigen thei kei na hiang, tua zah liangin bel second te ci mai sia. Kei bang bel kem nawn lo tun maw. Tua bel kem nawn lo maw. Tua hi le tun kumpi lam pan bel a siang dan hi ta e, tua case pen na koi bang dan om a le. Amau bel a zo dan hi in maw. A zo na cih te tua XRP lam ten maw. XRP a man dan uh hi ven ina. A case maw, ahi hang tua kong gen sa mahmah maw, latest ni bel kei bang, amau kut bangci ciang bel tel nawn keng kei bangin maw sia. Tua hi le crypto khat pai lai dih ni. Tua i Shiba cihcih, minthang Shiba pen tawm khat hong gen beh dih uh. Bang, i zak zong tam ci pak nin maw. In tua dingin ah tu laitak investment kibawl ding le tua mah zong a muanhuai mah ai diam, ai kei le a kizo mah lai diam cih khawi zongin maw. Hi mah ei, amau bel bangci dia hi a i technology siamten amau a ut bangun pei thei mawk in maw, na khempeuh hi na. Leitung mi tampite a ding mite phattuamna om a, om dinga hong bawl tohtoh zawh le lah bangci dia man nei tektek in cin maw. Ahi hang bangmah project om nawn lo a, hong na khat le zong thu le la zong kihei thei peuh maw sia. Ahi hang Shiba tung taktak le, tung taktak bel ka lungdam mahmah na hang pen hiah ko bek hi lo mate, hiah Shiba hong mukhia hiah Pu Michael Lun le Pu Kip Thangte hi na, amau zong a lei dan ciang nangawn a hong hilh sitset hi na, amau tung pana hong luang a dang bel theihpih kei maw, kei kizap khakna ciang pan Shiba ka zak cilna amau tung pan hi na, tua tungtawn a amau na hong hawmkhia na Pasian thupha tawh Zomite in kilei ngeingai bilbel in tampi tak i nuntak nang kikhelsak maw. Millionaire hong suahpih zong tampi om. Hi na, a pualam a zong a bangci dia tua Shiba tawh millionaire tampi a gen zawh lo a om maw. Ei sung bek tham lo ci ni hi na. Kei bang ka lungdam pha diak Shiba hong om theih khak mana maw. A tunga bel min ciahmuihna khong ki um lo a hiang damdam a amau a technology le a na, leitung mi khempeuh in kideih maw, kei maw sia. Leitung i ci pen ka gen theih zel mah banga mi khat cin, mi khempeuh in a hoih i sak khat pen a man nei hi lele maw. Hi mai ve, hi mai ve. Na khempeuh pen. Na khempeuh. Tua ei cianga tua dan pian hi na amau project tampi zong om in cin maw hi na. Ai, kei bang tu ciangciang bel nei, kem lai ngei sia. Tua hi le hih Shiba pen, Shiba zong la hi. Tua ciang a beisa a kigen Dogecoin mate. Tua pen e le, tua zong tawm khat hong gen beh lai ve le, tua pen lak lai ding hoih mah maw, ahih kei le tua sangin a Shiba lam a pai hoih zaw maw ci, hih tegel bang ci pong ni maw. Bang ci dan a om a le. A te seih lianin hih bang ci dia, hih i tel theih lian ning bel hong gen thei kei ningin maw, bang ci, hih dan, hih dan hi le, hih dan, hih dan ci leu cin cih dan maw, kilunggulh tek ding e maw, hiang tua dan lian bel hong gen thei kei na hiang, Dogecoin taktak hi a, i uino pen maw. Hi na, ka nuntak keu invest a tamzaw bang bel ka nuntakna hong khelsak. Zomite pu ci nuam le, Zomi investor te ka pu kuai uh ci le, kici thei maw. Tua pi pen maw. Amah ka Robinhood khong hih platform hong tun laitaka pen tawm mahmah e. Bem 3, bem 2 khawng hi lai ahih ciangin 100 man lei leng pen teng 4 teng 5 kingah e maw. Tua pen ko bang 2017 maw, tua khawng a a kilei kha hi in ah, tu ciangciang bel bangci dih a, tu kum a hong lut khate a ding bel bangci dih a, tampi tak kiam kha in cin maw. Ahi hang bem thum bem nih pan a a ngahte a ding bel tu ciangciang bel one of the best investment pi mah suak lai sia. Those maw, he. Tua le tua le Shiba compare leng koi pen tu lian a dingin invest ding leng koi pen hoih pen ding? Mailam kum bangzah ciang hong paipih zo lai tam bel tua bel gen thei kei in maw sia, amau a bawlte tungah mu cin. Ahi hang tu laitak a mi khempeuh in ah i theih pen le mete, a nau a no a lian hi sum le pai lamah a lut khempeuh in a theih pen le a zakzak pen bel tuate gel hi mah ahi ve. Hi na, tu laitak mi khempeuh i deih pen maw hi na. Tua mah bangah zong a min ngaih lo mahmah cia kikem tek hi mai. Lam pen da lianpi tawh maw. A tawm a tam maw. He, a tawm a tam hi na. Ahi hang mihing ka gen theih zel mahmah, i tupna le i kimna kibang lo, pawlkhat zong bang a ne khin zong om ding, pawlkhat zong a ngak lai zong om ding maw. Hi na, ei kizawh tantan suak ve maw. Hi na, hoih taka pilvang taka ngaihsun a sum tuh ding mete. Tua bek tham lo, hite gel, Zomite a ding bel, hite gel lian bel bangci dih a i khangtangthu hong kilamdang sak lian kuaite hin ko bang bel pakta mahmah ci mai ni tu ciangciang maw. Ahi hang mailam ah bangci ciang dih bang ken thei kei uh na ahi hang lungdamna bel lian mahmah amau tungah maw. Amen, amen. Tua hi le maw Palangno thu ning dong lai ning ei. Khat pen bang hiam cih leh, tua bang dan a investment te i zuakte i ci dia a sum mah tawh ei khutsuang tun nading i zuakte kumpi tax tawh kisai koi bang dan theihhuai om ding ei a. Tu lam ciang kumpi policy koi bang dan theihhuai ding om dia? Oh, lungdam ei. Hi crypto ahi zong, stock ahi zong, trading ahi zong mete tax tawh kisai bel ama a mun le mual le ei i bangci dia i zat tungtawnin maw, tampi tak amau tax ko pen a om ziahziah hi na, bangci dia i theih nop dandan tungtawn a ei hia i tax consultant te ahi zong maw, i CPA te ahi zong, hia hi tax hong valsakte tungah tampi tak kinga in um ing ka cih teh, amau mah dot tangtang ding. Tua mah tax bel piak loh phamawh a thu in a maw. Piak loh phamawh in a, tua pen a tawm a tam bel khat le khat kibang ken cin maw, ahi hang a amau tung mah kinga a hoih taka i dot ding mete hi na, kum bei ciang tax file ciang mete. Tua cih ding hi na, ahi hang tua bang khawng, tua tax file khawng tua mete, i lungbuai i nop kei leh, bangci dia hi i neih peuhpeuh mete, hia investment stock ahi zong, crypto ahi zong tua pen a sawt theithei kem leng, bangci dia vai, thu le la vai tawm, tawm vai tawm maw. He, lungkhamna ding ahi hang ei bel, bangci dia pawlkhat in kingak lah kha thei maw. Bangci i nek tawm ding zong bangci dia kizang thei kha maw. Ahi hang tua tungtawn a lungkhamna ding om lo maw hi na. Lem lel in te tua lam a maw sia, tax lam maw ei buaipih luat ding om ken te hi na. I hanciam ding a, ei a ding a thupi pen bang hiam cih leh hia, i sum le pai pen, khaici pen mun hoih ah i tuh khak hamtang ding mete. I tuh khak le zong tua pen kum tampi mailam saupi ngaihsutna tawh sum tuh a mete. Hia, i tampi tak i phun zawh nading mete. Tua mah a thupi sa pen hi ngei sia. Tua tawh kizom khat ka phawksai khat hong om lai in a. Tua hi leh Palangno hua, tua investment i bawlte, day trading cih khat om ven maw, option cih ni bang ei a khat kammal khat na zat uh. Tua bang e leh i mite ahi ding leh tha na pia zaw a, i ke long term investment lamah tha na pia zaw, koi tegel, koi pen na ngaihsutna om a leh? Lungdam ei sia, dotna a hoih mahmah hi na, lungdam ei. Hi na, kei bang a hong thei khempeuh ci mai ni maw, ka, hi na, kei pen big believer, bang ci a, hi long term investment, long term holder maw. Hi long term investment ding pen, hi sum pen kum tampi sum tuh ding lama pen, kei a pen ka DNA sung a teng ngiat. Hi na, hi option trading te, hi ka tu le tu a cihte pawl bang kei bang a hih theih nak leh, ka lungsim ah zong om ngei kei, zong pok ngei kei, ahi hang khat peuhpeuh ka lei a, ka sum ka tuh nak leh hih pen tu zawh bangzah ciang a kei pen hong vak kik ding hi ci a, mete, hong en kik ding pa hi ci a, tua lungtang tawh sum tuh e maw. Ahi hang ua hih trading te option leuleu ciang khangthakte pen mau a pilna uh zong cin in a khuak uh zong manlang in maw sia. Hi na, hih lah ding bel hi kei. Hi na, kai bangci dia, i zawh nak leh bangci dia, sum le pai zonna zong a hoih mahmah khat hi mah maw, zang siam leng. Ahi hang a tamzaw 100 pan 98% bang bel bangci dia, haksa sa zaw maw hi na. Long term, a bang a siam a pil le a hih theihna khat a lawhcing zong mate om mah inteh, tampi maw. Ahi hang a tamzaw ei mipite a ding bang a tamzaw kihih zo lo e maw, bang hang hiam cih leh en a technology mahmah zong, i sum le pai in cin lo, a nei ding hi zong maw. Tua khit ciang hi a insider information cihte khawng ei ngah zawh ding hi peuhmah lo e maw. Hi na, sum le pai tampi zong a bei kul om thei maw. Hi na hiang, mi hoih, mi pil, investor, mi deihsak khat le nih khawng tawh zong kituak ziau leng zong amau tung pan pilna sin theih luat e maw. Hi option ahi zong, trading ahi zong, hih la ding bel om kei sia. Hi na hiang, kidop mahmah ding maw. I mah, i mah ta. Tua thupi sa hi. Lungdam ei le tua le a tawpna question khat pen bang hiam cih leh tua non-profit tawh kisai maw. Gentehna in en hih stock te ngah ding in ah church bang ciang non-profit ci leng maw. Non-profit organization te ah donate ding hi leng koici dan a pai ding, pawlpi in zong amah account neih tuam kul maw ci ahi zong koi dan in nang muhna om a leh? Tua lam tawh kisai bel sia kei bang, ka theihna tawm mahmah in maw. Ina, tua dan, tua ci dan, tua ci dan hoih zaw inteh ci bel hong gen thei keng in a hiang, i etteh theih ding, i kim le pam ah pawlpi mate, hi a kipawlna, hi a diakdiak bang hi a Christian Business Fellowship cihte pawl, Christian, hi, investor fellow group cihte pawl le hi a i kim le pam ah zong maw, tampi om in tua khit ciang hi non-profit pan ten zong hi a investment te uh maw, a fund te uh koi bang koi mun ah koi a amau hi tuate mate hi a donation khawng mate tuate tawh kisai bang i sin theih ding, i kan theih ding thu le la bel, amau kiang pan mate om zihziah lel inteh sia amau a sep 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 sa a bawl bawl sa om tawh hi na amau lampi bel om khin hi. En a bang ci i thep le i kan ding hi ziau in i kha inteh sia. Ina, pawlpi zong kipawlna i zong bang ci dia hi a investment lam hih lah ding bel hi kei sia. Lampi om mahmah inteh. Om mahmah, lungdam mahmah hi. Tua hi le tun kum thak hong tung ta hi teh tua bang dan i gente mi kim ai kei zong hon khat in kizang ding hi leh ei khangah Zomite khangah ci phadeuh ni maw taw. In tua hong tung ding kumte ah Zomite khangto takpi ding a diak ding khangto i cih ciang sum lamah sum thu gen phot hi ta maw. Sum lamah khangto takpi ding i cih nang na bang ci ngaihsut a leh? Tu laitakah i dinmun lian ahi leh kei phak tantan mate. Hi na, i Zomi sumtuh khempeuh, Zomi investor te mate, Zomi Lenari tribe te i future pen bright mahmah. Cinamna i mailam pen, i mailam pen, kho, bang ci dia tang, tang mahmah ding tang mahmah maw. He, hi na, kei bang bel 100%, i nuntakna kikhel mahmah ding hi mate sum le pai i, tun zong bang ci dia, khangno naupang in zong tampi tak kinei khin maw, sum le pai tawh kipatau khol nawn lo ahi hang, a beibei zong om thei maitak maw. Ahi hang hi a ei pen hi a sum tuh ding hi na i khangtang thu a laih dingte hi manin a sum i tuh ciang a mate hi a, mailam saupi ngaihsun sa sum tuh vive i hi manin a, Zomite mailam, i tu laitakah Zomi investor te mailam bel limci mahmah hi cih bel 100% gen ka mi ngei sia. Amen. Amen. Lungdam ei ko bang tun pawlpi in ah tu kum thubulphuh pen pung ding, ai khangto ding hi ngeu phot e. Amen. Tua hi photphot. Tua bek gen ciang a sipuai lam semte zong hong khang ding uh. Biakna lam a semte hong khang ding. Ci ai zong ei area khempeuh ci pak ni maw, tua ding a a kilamen hi phot e. Thupi luai sia. Amen. Tua hi le maw, Palangno a tawpna ah tun ei America sung teng bangin ah tua i sumzonna tawh kisai a tamzaw kihih kha thei mai ding ci mai ni. Ahi le i Kawlgam lam khawng, Asia khawng a om i sanggam u le naute a phadeuh in i Kawlgam khawngte bangin koici dan a hih thei ding a, bangci dan in a hih investment ah lut thei ding hiam cih a tawpna thapiakna i zong lamlahna khat nong gen thei lai diam? Aw, lungdam ei le sia. Hi na leitung bup a om Zomi khempeuh mate hi a tu laitakah US ahi zong hi a gam khangto a om Zomite i investment sum tuh dan mate, a lunglut khempeuh a ding ci mai ni maw. Hi na, tun leitung pen hi digital currency hi blockchain mate, decentralized i cih hi a hi, ki-awhna a tawm theithei mate, hi a hi middleman i cih, bante, institution te, kumpite i a bang ci nai sawh a khakna munte a tawm theithei dingah tawh leitung pen a kikalsuan ci mai ni. Nang le kei bek hi ta. Direct a hi, huai sam lo ding cih dan e maw. Kawmkal ah, tua he, tua a tawm theithei dingah leitung pen a kipaito ding. Mailamah tun ahi zong, tun zong kingah ta mete hiah, i Zogam ahi zong na omna panah tun tua i digital currency te hiah, Bitcoin te, blockchain hiah, i na khat teng khempeuh pen tu le tu a kikhak leng a kitung pahpah ci mai ni maw. Ahi hang ei pen tulaitak pen, bangci dia hiah, tawm, i manlang lai i cianga tawm khat bel hi a fee te khong maw, transaction fee te khong bel tampi ang man lai maw, mailamah damdam ang hoih toto ding cih bel, bangci, um mahmah maw, lam en ning na. Tua khit ciang tun a pualama, hi US pualama mete hiah, i Zogam ahi zong Kawlgam pana hi investment a lunglut mete hiah, ten hiah hi crypto lam ahi zong mete hiah hi Bitcoin, cryptocurrency lamte, sum tua lamah sum na tuh nop uh leh hiah tun, tuhun ciang mete hiah platform tampi om ta ina, lem mahmah ta hi cih tua hong vaikhak nuam ing leh lungdam ei le sia. Lungdam ei le nu le pa u le naute, tuni a i zak hiah i palangno, ei Zomite ko bang Tulsate a dingin le a diakdiak kei ka theih ka sanggamte bang, ka sanggampa Japan a ka pathawn bang ka pu a ci lian hi in maw, ka pu in hih bang gen hi a ci lian hi na in. Tua hih lai mun a tuni in ah zinmangpi neih khak nuam mahmah hang in ah, amah genna tungtawn ahi zong tua i pulaknate tungtawn in ah ken bang um ka hiam cih leh, dena i gen teng mah zong hi in ah, hong tung tua kum thak sungah, 2022 sungah i Zomite pen sum le pai ah zong a pung le a hau ngiat dingin ah lamen hi ngei. Amen. Tua dingin zong ei zong kilamen mai ni mate. Tua dingin zong dena hiah, palang nong gen mah bangin zong i hihna khat peuhpeuh ah zong, hih ka tuh khai cin kei hong vak zo ding hi ci a zong hoihsa mahmah kei tua kammal pen maw. Tua bang dan ngaihsutna nei tawh kalsuan hi leng i innkuan bek zong hi kei ei. I unau le i khua le tui, pawlpi le Pasian gam a ding nangawnin na tampi tak a semkhia zo ding Zosuan tate sung panin hong piang ding hi cih lametna lianpi neihna tawh tuni a i thugen khempeuh a khupbawl hi ni in ah, kuamah peuh Topan thupha hong pia henla, 2022 sungah cidamna le hauhna in hong neisak ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang ei, Topa thupha. Topa thupha.